hkawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ shiˍ shiˍ jaˇ te ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ shu ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn lonˉ teh taˍ le k'oˆ k'o, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve tawˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo seˍ hkawˍ chehˆ teˇ hpaˍ chaw hk'a biˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, seˍ hkawˍ chehˆ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o awˬ hk'aw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ haˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, yonˍ ve yonˍ ciˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ laˇ lawˇ laˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo haˍ kuiˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi hk'e le g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi ve laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui g'aˇ peu chehˇ ve G'uiˬsha chaw maˇ shiˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ maˇ mawˬ ve laˇ k'oˆ leh, na nyi hkawˇ oˇ hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaw puiˉ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la puiˉ ve yoˬ ceˇ. 1950 hk'awꞈ htaˇ, C.S. Lewis k'oˆ ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ liꞈ k'oˉ teˇ k'oˉ bvuhꞈ tawˆ ve yoˬ le. Liꞈ k'oˉ ve chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ le. Liꞈ k'oˉ ve awˬ meh teˇ k'awꞈ hk'aw, The Problem of Pain k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ hpuˇ tcuh ve le k'oˆ ve htaꞈ aˬ hpeˍ ca ve liꞈ k'oˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, liꞈ k'oˉ chi teˇ k'oˉ aꞈ bvuhꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh liꞈ k'oˉ chi aꞈ bvuhꞈ le k'oˆ k'o hk'aw, yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw haˍ kuiˬ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, na nyi hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve aˬ hpeˍ chi htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, leuˉ leh k'o awˬ hk'aw, haˍ kuiˬ cawˬ htaˇ e leh G'uiˬsha cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw tcuh gaˇ leh yoˬ ceˇ. G'uiˬsha cawˬ htaˇ e leh haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve oˇ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw tcuh gaˇ ve yoˬ ceˇ. Haˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'o awˬ hk'aw, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ ceˇ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ yawˇ 1950 hk'awꞈ htaˇ yawˇ ve liꞈ k'oˉ chi, yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ k'oˉ chi awˬ meh hk'a caweh kaꞈ cawˬ leh, shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ daꞈ ve liꞈ k'oˉ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le tawˇ yaw laˇ chehˇ le k'oˆ ve awˬ lawn awˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e yaw laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ yawˇ tawˇ chi hk'e le yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Noˉaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw haiˬ jaˇ la ve yoˬ ceˇ. Haiˬ jaˇ la ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te la ve, chi taw taw haiˬ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˇ yaw leh k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ haiˬ jaˇ la ve htaꞈ yawˇ nyi mawˬ leh, yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ hpiˆ ca-oˬ lawˬ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˇ yaw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ awˬ gu kehˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ gu kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ meuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ jiˆ laˬ chehˇ ve Noˉaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi Noˉaꞈ chi htaꞈ yawˇ awˬ geh lo awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Noˉaꞈ htaꞈ yawˇ miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ hk'aw hk'e te tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu a ve Noˉaꞈ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, Noˉaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te leh, G'uiˬsha tcuh ve hk'e le to nuˇ to shaˆ teˇ ceh teˇ ceh yuˬ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw keu ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw loꞈ e leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˍ miˉ hoˆ leh, G'uiˬsha chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ zuhˬ 40 nyi hk'a gaˬ laˬ tcuh ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ zuhˬ 40 nyi laˬ tcuh leh miˬguiˬ hk'oˆ teˇ miˬguiˬ ma lonˉ aꞈ G'uiˬsha 150 nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ hk'oˆ beh piˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi hk'e le htuꞈ tcuh ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ yehˬ k'a yaˇ tiˉ k'o awˬ hk'aw g'a ponˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ ponˬ piˇ ve le. Hk'e k'o, 150 nyi peuˬ leh iˉ kaˆ hpeꞈ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Noˉaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ teˇ maˬ te ve, tuˉ tanˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ chi htaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aw chaw yaˇ haiˬ jaˇ ve htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hkui-oˬ k'oˆ leh G'uiˬsha yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˇ chi hk'e yaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn chi htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lo k'awꞈ hk'aw haˍ kuiˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ leunˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leunˇ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ kaꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ htaˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 8 kaˉ naˉ ehˉ 23 te leh 27 awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ tcuhˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh haw loꞈ k'oˍ tcuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ zuhˬ lonˉ hpehꞈ la leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ uiˍ taˆ la leh, yawˇ hui ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ loꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ nyiˉ tawˆ ve, nyiˉ baˬ ve teˇ hpaˍ te ve yawˇ hui g'aˇ hteꞈ kawˆ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui kuˬ ve awˬ hk'aw lo, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ la yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui nawˬ tu piˇ leh k'oˆ piˇ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ zaꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ zaꞈ ve tu la leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'a taw taw kawˆ ve le k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ deˇ piˇ ve k'oˆ piˇ ve. Peuˬ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te sheˍ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ tu la leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te chehˇ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Deˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ dehꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn chi htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ la yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ chi hk'e yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma awˬ g'aˇ keu leh G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yonˍ la tuˬ awˬ pon nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ceˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e g'a ponˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve awˬ lawn chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te taˉ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ suhˍ tawˆ la ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hpaw toˇ chehˇ ve, yawˇ hui tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ htaꞈ teˇ pawˆ nyi ma k'awꞈ heh tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma k'awꞈ heh tcuh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh yawˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi hk'e te ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ hk'awꞈ maˆ kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aw teˇ hk'aˇ lo jehˇ tcuh le k'oˆ k'o hk'aw, Baˍlaˆ Sheˍhpoˇ leh Piˇhaˍhiˇraˆ venˇbaˆ lo cawˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ kaˬ lo jehˇ tcuh taˍ ve le. Oˇ jehˇ tcuh ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi ma k'awꞈ uiˍ tcuh piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve awˬ lawn yawˇ nyi ma hk'aw lo k'awꞈ geh la leh, oˇ maˇ hpehˇ peuˬ cawˇ law k'oˆ ve nyi ma k'oˆ lo la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'aꞈ laˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve maꞈ poˍ iˉ mvuhˇ lawˬ yawˇ hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hk'awꞈ ha maˍ leh, maꞈ poˍ iˉ mvuhˇ lawˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ kiˇ suh leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ suhˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ la ve yoˬ le. G'aꞈ yuˬ la leh g'aꞈ mi la ve yoˬ. G'aꞈ mi la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Kuˬ leh Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui deˇ ve yoˬ. Deˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ deˇ le k'oˆ k'o hk'aw, Moˉseˍ-oˬ ceˇ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi nawˬ chi hk'e le kuˬ tawˆ la leh chi hk'e kuˬ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ taˇ suh tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ leh, yawˇ hui Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e kuˬ leh deˇ piˇ ve aꞈ, Moˉseˍ yawˇ g'a hkanˍ ve le. Hk'e k'o Moˉseˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o hk'aw, Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ ceˇ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ ceˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ law nyi taˍ-oꞈ. Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ tan maˍ bawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ peuˬ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma law chehˇ ve le. Nawˬ ve juˇ hpfuhˍ taˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ ce peuˬ-oˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ce peuˬ-oˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi nyi hkuˇ laˇ hpehꞈ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ g'aꞈ yuˬ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aˇ suh yawˇ hui miˬguiˬ miˬ shaˍ guˇ lehˬ ve aꞈ g'a hpanˍ k'ai leh ponˬ k'ai ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te sheˍ le k'oˆ k'o hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ponˬ piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, awˬ hk'aˇ gu piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ hoˆ behˬ leh k'awꞈ htuꞈ pehˍ tcuh ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le maˇ hpehˇ pawehˇ le. Haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le maˇ hpehˇ baˬ laˇ taꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o hk'aw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve lehˬ le, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le taˇ chehˇ baˬ taˍ ceˇ. Haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ k'oˆ leh k'oˆ a ve aꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 9, kaˉ naˉ ehˉ 57 te leh 62 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn aꞈ tehˆ maˍ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ k'ai htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'aw, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa suh peuˬ, ngaˬ pa suh taˍ ve htaꞈ ca duˇ tuˬ taˇ shaˍ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ve awˬ lawn chi ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ ca k'oˆ piˇ taˇ shaˍ k'oˆ leh, k'oˆ ve awˬ lawn aꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te leh 62 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'aw, laˇ hpeuˇ htaꞈ bawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ paˇ lo hpfuhˆ nyi chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˍ chehˇ ve k'oˆ leh hk'a chehˇ ve tiˉ taˇ te. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka taˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'aw, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ kanˉ maˇ te k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ k'o awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui kanˉ awˬ pon kanˉ maˇ te leh, maˇ hpeuꞈ maˍ k'o awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaw hk'e ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ le, haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ taˇ mehˉ tcuhˍ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teˇ geh k'aoˍ maˍ hto maˍ leh hpeuꞈ tawˆ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi haˍ kuiˬ g'a hpuˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ law hk'aˬ hk'e te yaw laˇ chehˇ le k'o k'awꞈ hk'aw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hkanˍ suh tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ maˇ leuˬ ceˇ. Peuˬ k'o, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˇ seˆ tcuh ceˇ. Haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, hpeuꞈ maˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ e awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ e awˬ yaˇ chi nyiˇ g'aˇ cawˬ. Teˇ nyi hk'e htaˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ awˬ e yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve naˉ, yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh yawˇ yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve ceˇ. Yawˇ yehˬ hk'aw tawˆ k'ai leh yawˇ chi hk'e dawˇ ve ceˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ, Ngaˬ teˇ pawˆ kaꞈ yehˬ hk'aw chi ngaˬ e geh lo teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ la-o naˉ le. Ngaˬ e aꞈ ngaˬ beuꞈ jaˇ naˉ, yawˇ ngaˬ deˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, yawˇ oˇ hk'e le dawˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ-e ve yehˬ hk'aw tawˆ-e leh yawˇ venˇ aꞈ caw toˇ ve yoˬ ceˇ. Venˇ aꞈ caw toˇ leh yawˇ awˬ maˇ meuꞈ la ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ la leh awˬ maˇ meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ la leh, hk'aˬ hk'e dawˇ la le k'o k'awꞈ hk'aw, Awˇ, ngaˬ tawˆ la htaˇ ngaˬ e aꞈ beuꞈ jaˇ htaꞈ pa taw leh hpu baꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ yuˬ tawˆ-e laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ maˇ yuˬ tawˆ-e laˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ beuꞈ jaˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ shaiˍ aꞈ hk'e te caw nyi toˇ leh oˇ shaiˍ oˇ teˇ shaiˍ uˉ leˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ hk'awꞈ shehˇ shaiˍ hawˇ ve awˬ paˇ awˬ yawˇ chi ca huˉ nyi ve ceˇ. Ca huˉ nyi leh yawˇ haꞈ k'aˉ lawˬ lawˬ te huˉ nyi chehˇ ve uˉ leˇ paˍ oˇ ve chaw g'a mawˬ leh, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te huˉ nyi chehˇ ve le, hk'awꞈ shehˇ caˇ gaˇ ve laˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ na piˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ehˉ cawˬ, ca hk'awꞈ shehˇ teˇ k'awꞈ ngaˬ caˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hpu baꞈ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'o haˉ meuˇ laˇ, haˉ meuˇ laˇ, oˇ nyi oˇ shaˍ pawehˇ oˇ hk'aw meuˇ laˇ. Ngaˬ yaꞈ nyi teˇ pawehˇ kaꞈ hk'awꞈ shehˇ maˇ g'a hawˇ g'a sheˍ, hk'awꞈ shehˇ teˇ hkehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ hawˇ g'a sheˍ. Nawˬ aꞈ seˇ uˉ paˆ aˬ neˬ neh nawˬ aꞈ awˬ bon te ve awˬ hk'aw lo nawˬ aꞈ awˉ lawˉ peu caˍ laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ loꞈ meuˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'awꞈ shehˇ shaiˍ hpaˇ uˉ leˇ paˍ kaꞈ yawˇ yaˇ miˇ ehˉ awˬ pon hk'awꞈ shehˇ teˇ hkehˇ keu leh yaˇ miˇ ehˉ aꞈ ca caˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ yawˇ ha lehˬ jaˇ leh yawˇ oˇ ve uˉ leˇ paˍ chiˇ mvuh leh k'oˆ piˇ ve, Naˉ ne, nawˬ k'o awˬ hk'aw ngaˬ naˉ ne haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ oˇ ve naˉ ne awˬ bon te leh hk'awꞈ shehˇ k'awꞈ caˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ e hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ e k'o ngaˬ tiˉ deˇ laˇ ve, oˇ hk'e le naˉ ne tiˉ deˇ maˍ laˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ leˇ paˍ chaw yawˇ k'ehˉ te leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ shaˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ mehˆ ceˇ, ngaˬ hk'awꞈ shehˇ teˇ hkehˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ hk'awꞈ shehˇ teˇ hkehˇ ceh caˍ laˇ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ chi taw taw chiˇ mvuh laˇ ve lawˬ k'oˆ leh, uˉ leˇ paˍ chaw yaˇ miˇ ehˉ aꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e peuˬ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve le tawˇ, Nawˬ e nawˬ aꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ chi maw maw caˍ laˇ taw laˇ leh haꞈ shaˉ laˬ ve, nawˬ nawˬ e aꞈ maˇ chiˇ mvuh law le k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ yaˇ miˇ ehˉ chaw yawˇ oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ cheu hui k'ai leh yawˇ suh leh k'awꞈ teꞈ tuˬ la ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chiˇ ehˍ te nawˇ laˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh yawˇ k'awꞈ dawˇ tawˆ la ve chaw hk'aˬ hk'e le te nawˇ la le k'o k'o, Awˬ, ngaˬ e mehˬ ngaˬ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi maw maw caˍ laˇ taw laˇ ve lawˬ. Hk'e k'o ngaˬ e ve awˬ bon aꞈ ngaˬ meh maˇ shawˍ maˇ caˆ g'a te heuˆ e ve lawˬ k'oˆ leh, yawˇ oˇ hk'e le dawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'awꞈ shehˇ caˇ peuˬ taˉ leh yawˇ naˬ daˆ g'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ e geh k'awꞈ k'oꞈ e ve ceˇ. K'awꞈ k'oꞈ e leh yawˇ awˬ e chaw yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'oˆ a leh yawˇ aꞈ lawˬ a law ceˇ. Yawˇ aꞈ hk'awꞈ paˉ hpawˇ k'awꞈ la naˍ k'oˆ leh hk'e te hpfuhˆ nyi chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chaw yawˇ awˬ e aꞈ mawˬ leh k'ai leh ha lehˬ a k'a te leh tawˇ k'awꞈ yaw ve hk'e te leh awˬ e yawˇ aꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Nawˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ lo tiˉ k'ai chehˇ ve le, ngaˬ nawˬ aꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve suh la yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a poˍ ehˉ chaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lo awˬ k'awˇ peu venˇbaˆ taˍ ve teˇ hpaˍ, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le teˇ hpaˍ yaw tawˆ puiˉ ve le. Teˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi maw maw haꞈ shaˉ laˬ ve le. Chi mawˇ mawˇ haꞈ shaˉ laˬ ve haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, shaˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chi mawˇ mawˇ haꞈ shaˉ laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a leuˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaꞈ nyi haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh chiˇ mvuh ve, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ.